bĕ drei jih anak čư̆ čhiăng. Lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê nuê pul, mnuih ƀuôn sang Đêga khăp hơiêng, dôk hdĭp ti krah ala dap kngư ti Việt Nam. Anei asăp blŭ Rađê jing asăp čiăng yăl dliê mâo lu mta klei truh kơ djuê ana Đêga drei dôk hdĭp ti ala dap kngư ti Việt Nam. Tal sa, klei drei čiăng yăl dliê hlăm klei đăo, knŭk kna Yuăn klin ngă jhat kơ mnuih ƀuôn sang Đêga drei, kkuh mpŭ kơ Aê Diê amâo mâo mdei ôh. Tal dua, klei kơ lăn ala êa djuh pưk hma mnuih Đêga drei, phung knŭk kna Yuăn klin leh anăn ƀuôn sang Yuăn klin plah mă ngă kơ mnuih Đêga drei tui si čiăng, amâo lŏ mâo klei găl kơ klei jing mnuih ôh. Tal tlâo, klei kơ diñu mplư mnuih ƀuôn sang Đêga drei. Mnuih ƀuôn sang Yuăn klin mplư mnuih ƀuôn sang Đêga drei. Đa brei čan prăk mah. Ƀiădah, dŏ anei jing kâo yăl dliê. Kâo yăl dliê tal tlâo hĭn hlăm klei đăo. Hlăm klei đăo ñu mâo lu mta klei truh kơ djuê ana Đêga drei hdĭp ti krah ala dap kngư ti Việt Nam. Yuadah klei đăo ñu amâo mâo brei klei êngiê sĭt kơ mnuih ƀuôn sang Đêga drei ôh. Diñu čiăng jih jang mnuih djuê ana Đêga drei, pul sang Aê Diê Yang Krist, leh anăn pul sang Aê Diê Klei Mrâo Mrang Jăk, pul sang Aê Diê Hội Thánh Tư Gia Độc Lập. Ñu brei drei lui jih. Lui jih pul sang Aê Diê anăn, nao ñu kƀĭn tĭng kơ pul sang Aê Diê Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, Việt Nam, ñu bi ñu ƀơi anăn, ñu čiăng kơ jih jang mnuih ƀuôn sang Đêga drei, ñu čiăng srê ƀôlŏng êdeh, msĕ si ñu srê krip, ñu srê. Ƀiădah ñu amâo mâo brei klei êngiê kơ drei ôh. Anăn ơ mnuih ƀuôn sang Đêga khăp hơiêng. Drei ƀuh ti ala Việt Nam. Kâo amâo mâo lač kơ Tây Nguyên drei ôh, kâo lač ti ala Việt Nam. Ti ala Việt Nam, djuê ana Yuăn, diñu dơ̆ng mơ̆ng Dhŭng hŏng truh kơ Dhưr, dơ̆ng mơ̆ng Sài Gòn hŏng truh kơ Hà Nội, dŭm pluh êpul klei êngiê kơ klei đăo. Nă, jih jang drei ƀuh, leh anăn drei thâo sơăi. Leh anăn phung knŭk kna Yuăn klin, leh anăn an ninh, bộ đội, công an ñu, các bộ ngành ñu, ñu nao đàn áp mơh hĕ phung Yuăn ñu đăo kơ Aê Diê? Ai, amâo mâo. Ƀuh yơh. Amâo mâo, amâo ƀuh. Nă, hlăm trang mạng xã hội. Nă, bi drei, mnuih Đêga, mnuih pô lăn, dôk hdĭp ti krah ala dap kngư, êbâo êbâo thŭn leh. Drei người dân bản địa, ƀiădah tại Tây Nguyên Việt Nam. Nă, drei hdĭp kơ anăn sui thŭn, yŭn mlan leh, dŭm gưl dŭm ênuk leh, mnuih ƀuôn sang Đêga drei hdĭp kơ anăn. Leh anăn klei đăo drei mâo mơ̆ng đă đưm leh mơh, amâo djŏ mrâo ôh. Klei đăo drei, dơ̆ng mơ̆ng ênuk Prăng, dơ̆ng mơ̆ng ênuk Amêrik, mnuih ƀuôn sang Đêga drei mâo klei đăo, mâo sang Aê Diê hjăn, mâo anôk kkuh mpŭ hjăn, ƀiădah ară anei hĭn si ngă drei jing? Ară anei hĭn si ngă drei jing? Bŏ hŏng klei knap mñai, bŏ hŏng klei ênguôt hnĭng, bŏ hŏng klei ư̆ êpa, yuadah knŭk kna Yuăn kah nao mbha djuê, knŭk kna Yuăn kah nao mbha djuê, kỳ thị chủng tộc với người bản địa. Chính quyền Việt Nam phân biệt đối xử với người dân bản địa Đêga tại Tây Nguyên. Nă, tôn giáo thì bị đàn áp, đất đai bị cướp đoạt. Ƀuh yơh. Dŏ anei brei drei thâo. Klei đăo drei diñu ktư̆ juă, lăn ala drei diñu mă mă tui si čiăng. Yua diñu mâo klei dưi. Anei kâo mdah ƀăng video anei kâo čiăng kơ jih jang djuê ana Đêga drei hdĭp ti krah ala dap kngư dlăng ƀăng video anei. Leh anăn kâo brei wĭt phung amiêt awa khua mduôn dôk hlăm čar Amêrik, čar Prăng, čar Canada diih dlăng ƀăng video anei. Ñu lač ih iêu yơh Liên Hợp Quốc can thiệp, ñu lač êkei Yuăn lač, ƀuh yơh. Êkei Yuăn ñu lač ih iêu yơh Liên Hợp Quốc can thiệp, djŏ leh. Dŏ anăn yơh drei dôk čiăng. Drei čiăng Liên Hiệp Quốc, quốc tế, brei ñu can thiệp, brei ñu trŭn. Nă, drei čiăng ti krah Ƀuôn Ma Thuột drei mâo văn phòng nhân quyền. Mâo các nhà báo quốc tế, nă, dŏ anăn yơh drei čiăng. Ƀiădah ñu lač ñu brei iêu Liên Hiệp Quốc, quốc tế can thiệp. Brei yơh, pŏk yơh văn phòng ti krah Ƀuôn Ma Thuột. Čiăng dŏ tổ chức nhân quyền ñu giám sát. Nă, snăn, anei kâo pŏk băng video anei kâo brei diih, jih jang drei dlăng, kyuadah băng video anei jing klei ñu dŏ ngă jhat kơ khua pô mtô Khen Ƀuôn Dap, ti ƀuôn Ea Khit, xã Ea Bhôk, huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk, Tây Nguyên, Việt Nam. Kâo brei diih dlăng băng video anei. Băng video anei hmei dôk pioh, hmei dôk lưu. Leh anăn hlăm trang mạng nhóm Người Thượng vì Công lý, Montagnards Stand for Justice, hmei lưu hlăm anăn, hmei mdah hlăm anăn. Brei kơ jih jang ƀuôn sang ƀuh leh anăn thâo. Anei kâo mdah băng video anei wĕ, dŏ klei ñu nao ngă jhat kơ ƀuôn Ea Khit. Leh anăn ñu lač wĕ ñu thử thách ƀuôn sang. Ñu lač wĕ, ih brei Liên Hiệp Quốc hriê can thiệp ñu lač. Mình không có phải, không phải anh đâu. Nă, êkei kual ngăn anei wĕ êkei arăng anăn anei. Y Hoan Niê anăn. Êkei kual ngăn anei. Êkei dŏ ao karo anei wĕ êkei arăng Lê Văn Hùng. Mày coi chừng nha, mày không có chừng tao nha. Mày đối xử với người dân nha, mày coi chừng mọi người nha. Rồi, nhưng mà mày coi chừng chúng mày á, mày làm gây sự với người dân. Chúng tôi không Không có chúng tôi gì hết. Thằng Lão. Thế tại sao xe này không được cấm à? Rồi thì chụp cái chụp đi. Bằng tên nào, bằng tên nào, chức vụ nào? Tôi. Chức vụ nào, bằng tên nào? Tôi không là bằng tên, không chức vụ. Không, trước khi mình xuống đây là phải có đàng hoàng, có đàng hoàng đi được. Bây giờ, có bằng tên. Bây giờ tôi nói này nha, một là báo với Liên Hợp Quốc và can thiệp. Ê, ƀuh yơh, ñu lač báo Liên Hợp Quốc về can thiệp ñu lač, ƀuh yơh. Ok, sau này bây giờ là không gây sự với nhau thôi, không có gì đâu. Vẫn lời vẫn nhớ nha, không bao giờ quên cái đó, không bao giờ quên nha, nhớ nha, nhớ cái lời nói nha, không bao giờ quên nha. Khi nào chết vẫn còn nha, nhớ nha. Cái thu thoải mái đi, muốn đặt mà, muốn đặt mà. Trước khi mình không nhận mình phải Mời đi. Rồi, cùng với Liên Hợp Quốc thì vào đây mà xem. Ƀuh yơh, ñu lač brei Liên Quốc hriê kơ anei dlăng ñu lač, ƀuh yơh. Quay ngân hàng. Cho tụi mày quay thoải mái. Dạ, đang quay, đang quay thoải mái đi. Cho quay thoải mái. Quay, quay. Dạ. Thưa người ta. Bởi vì quay là vì nhắc nhở. Không chấp hành pháp luật. Nha. Không chấp hành pháp luật. Vì người đồng bào thì không chấp hành, chấp một pháo. Chụp, chụp, quay lăng chấp. Quay lăng chấp. Không cho tự do tôn giáo, tự do ngôn luận, tự do báo chí nữa. Không ai cấm hết. Cấm rồi. Lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê mnuih ƀuôn sang Đêga khăp h'iêng. Diih mrâo dlăng leh video kâo mdah anei ti krah ƀuôn Ea Khit, xã Ea Bhôk, huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk. Klei kơ knŭk kna Yuăn klin, hlăm anăn ñu mâo lu bộ ngành ñu, phung mă bruă hlăm huyện, hlăm tỉnh, an ninh, bộ đội, công an, leh anăn wĕ cảnh sát dŏ cơ động ñu mâo djăp. Diñu nao trấn áp ti ƀuôn Ea Khit. Kyuadah ti ƀuôn Ea Khit ñu mâo khua pô mtô Y Khen Ƀuôn Dap. Ƀuh yơh. Ñu nao trấn áp anăn wĕ ñu thử thách mnuih ƀuôn sang Đêga drei leh anăn Liên Quốc. Ƀuh yơh. Diñu lač wĕ ih čiăng báo cáo kơ Liên Quốc, ih báo cáo yơh, brei Liên Quốc hriê, ñu lač ƀuh yơh. Ih iêu Liên Quốc hriê, leh anăn hmei čiăng dlăng, ñu lač ƀuh yơh, ñu thử thách. Djŏ leh, jih jang klei ñu lač wĕ iêu Liên Quốc hriê. Snăn hlăm hruê leh êgao, hruê 22, mlan 2, thŭn 2023. Ti ƀuôn Čuôr Knia, leh anăn ti ƀuôn Sŭt Đưng, phái đoàn Tổng lãnh sự quán Mỹ, sa čô mniê sa čô êkei, leh anăn thông dịch viên nao mbĭt, Nah, ƀiădah ñu kăm ghă amâo brei ñu ôh hlăm sang pô mtô Y-Krêč Ƀuôn Yă. Leh anăn sang pô mtô Y-Čung Niê, ti ƀuôn Sŭt Mđưng. Nah, drei ƀuh si ngă. Lý do ñu amâo brei, ƀiădah ñu lač wĕ ih iêu ih Liên Hợp Quốc hriê. Ƀiă. Nah, drei ƀuh klă mnuih ƀuôn sang Đêga. Klei jhat ñu ngă. Amâo dưi hgăm ôh ti anăp Liên Hợp Quốc, quốc tế. Ƀiă. Tơl ñu lač snăn wĕ anei drei mâo bằng chứng rõ ràng. Drei brei kơ Liên Hợp Quốc, kơ quốc tế, ñu dlăng. Ƀiă, kyuadah boh blŭ Yuăn, amâo djŏ boh blŭ drei ôh. Drei ƀuh rõ ràng, drei ƀuh. Ñu phân biệt đối xử hŏng người bản địa drei. Leh anăn cách ñu nao mă mnuih. Drei leh cách ñu nao mă mnuih là vô đạo đức, vô văn hóa, thiếu giáo dục. Ƀiă. Thiếu giáo dục anăn mơ̆ng Yang Êhô. Ƀiă. Nah. Djŏ klei bhiăn ñu mă bruă hlăm knŭk kna, ñu iêu sa čô nao mă bruă. Ñu iêu sa čô nao mă bruă hlăm huyện kơ tơ mâo anăn, iêu ih mục sư Kheng Ƀuôn Dap. Có giấy mời đàng hoàng. Hlăm giấy mời wĕ, ya dŏ liên quan. Amâodah về an ninh trật tự, amâodah về mặt tôn giáo, amâodah sinh hoạt tôn giáo, chưa đăng ký. Kơ tơ mâo đuč anăn. Nah, amâodah liên quan về an ninh. Nah, brei ñu čih, čih là čih rõ ràng một cái giấy mời. Hruê anei ba, cách đó là 2 ngày sau. Nah, giấy hẹn đàng hoàng. Ba ƀĕ djŏ ba phung điêt điêt ôh, brei công an thôn nao ba amâo dưi ôh. Công an thôn, trưởng thôn amâo dưi ôh, ít nhất là phải trưởng công an xã. Amâodah wĕ an ninh huyện, người phụ trách tại xã Ea Hôk, ñu đĭ mbĭt hŏng công an xã, nao ba giấy mời đàng hoàng. Djŏ tui si klei bhiăn. Kyuadah drei wĕ ƀuôn sang Đêga drei, mâo giấy mời kah drei nao, amâo mâo giấy mời đăm nao ôh. Dŏ ñu tuôm iêu ih, ñu tuôm kña ih, ñu tuôm êmuh ih, ñu lač amâo tuôm ngă ôh, ñu lač ƀiă. Nah, amâo tuôm ngă jhat ôh, ñu lač ƀiă. Nah, amâo tuôm krư̆, amâo tuôm kđăl ôh, ñu lač ƀiă, ñu duah dăč mă klei soh. Anăn drei čiăng wĕ klă, djŏ, brah mngač, hlăm giấy mời ñu iêu mă bruă anăn. Nah, leh anăn si ngă lý do drei ñu iêu mă bruă leh truh hlăm đồn công an anăn. Nơ̆ng klei soh drei, tui si dŏ ñu cáo buộc hŏ. Nơ̆ng klei soh drei. Ih sai phạm về mặt tôn giáo hay là an ninh. Brei ñu rõ ràng mơh, ñu nêu ra mơh dŏ anăn. Ƀiă. Nah, đăm duah kĭ ča ôh, đã biên bản ñu duah kĭ ča mlŏ ƀut sa gà chết. Phải rõ ràng đàng hoàng klei ñu êmuh. Dlăng. Anăn kâo čiăng mdah anei wĕ, kâo čiăng brei jih jang ƀuôn sang Đêga drei ƀuh, leh anăn dlăng. Đăm drei pĭt wơr ôh. Brei drei mdih. Kyuadah anei hĭn wĕ, knŭk kna Yuăn klin, ƀuôn sang Yuăn klin, ñu dôk ngă kơ djuê ana Đêga drei, amâo mâo mdei ôh. Msĕ si lăn ala êa djuh pưk hma drei, diñu mă plah, grăp mnĭt grăp mmông, ƀuôn sang čŏk hia ur krao. Nah, brei drei hdơr dŏ anăn. Leh anăn phung ƀuôn sang Yuăn ñu mplư ƀuôn sang drei brei čan prăk kăk. Ih mă 200 triệu, ñu lač 400 triệu, ih mă 400 triệu, 800 triệu. Nah. Brei ƀuôn sang drei thâo ƀuh, thâo kral klei jhat ñu ngă kơ drei. Brei drei thâo ruă ai. Drei ruă ai amâo djŏ drei čiăng rŭ ênua kơ ñu, drei ruă ai drei ƀuh klei jhat ñu ngă. Brei ñu mdih wĭt. Msĕ si dŏ êkei Nguyễn Văn Linh anăn, nah, Nguyễn Văn Linh. Thị trấn Ea Kar, huyện Ea Kar, tỉnh Đắk Lắk. Nah, ngă kơ amai Kiên Mlô gơ̆, ƀiă, nah, drei ƀuh rõ ràng. 400 triệu, ƀiădah ñu brei đòi bi wĭt, gơ̆ bi wĭt 800 triệu jing, ƀiă, amâo mâo djăp lŏ mă lăn hma. Dŏ anei wĕ, lŏ mă lăn hma, amâo djăp lăn hma, lŏ čiăng mă anôk digơ̆ dơr, găp djuê amĭ ama, ayŏng amai adei djiê anăn, brei pŭ ba hĕ msat tĭng kăn, nah, čiăng lŏ mă lăn anăn, nah, drei ƀuh gao mnơ̆ng ñu ngă. Soh prŏng. Soh prŏng. Msĕ mrâo anei hĭn ñu lač wĕ iêu Liên Hợp Quốc hriê kơ anei yơh dlăng ñu lač, ƀiă. Êkei Yuăn blŭ mnuih. Êkei công an tỉnh ñu phụ trách ti huyện Chư Kuin. Djŏ leh ñu lač iêu quốc tế dlăng, hmei čiăng wĕ mâo văn phòng nhân quyền ti krah Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk để giám sát cái sự đàn áp của chính quyền Cộng sản Việt Nam, Hà Nội, dŏ anăn hmei dôk čiăng. Ih brei yơh, các nhà báo tự do, amâodah nhà báo Liên Hợp Quốc mâo văn phòng kơ anăn. Dŏ anei wĕ drei hưn dah drei blŭ amâo mâo huĭ ôh. Kyuadah bao nhiêu dŏ bản báo cáo drei ñu nao truh ti ƀŭt čar gŭm sơăi. Bruă drei ngă. Drei amâo lŏ dậm chân tại chỗ. Ñu ngă kơ ayŏng adei drei, ñu ngă kơ ƀuôn sang drei, ñu ngă kơ djuê ana drei, drei dôk dlăng amâo dưi ôh, drei đru. Drei đru sa ai, dŭm khả năng drei dưi đru. Drei đru djŏ luật quốc tế, djŏ luật Liên Hợp Quốc. Yua dah arăng mâo leh luật arăng điều 18, klei kơ tŏ tự do tôn giáo. Leh anăn bản địa mâo leh mơh. Dơ̆ng mơ̆ng điều 1 hŏng truh kơ điều 46 của người bản địa. Knŭk kna Yuăn ñu ký leh, ñu tŭ ư leh, ti anăp ƀuôn čar hgŭm. Hruê 13 mlan 9, thŭn 2007. Dŏ anei brei drei hdơr ƀuôn sang Đêga hŏ. Amâo djŏ dŏ drei duah mčeh, amâo djŏ drei duah mjing ôh. Ƀiădah ñu vi phạm tal sa về tôn giáo. Tal dua người bản địa, ƀiădah tal tlâo ƀuôn sang ñu lừa đảo ƀuôn sang drei. Ngă kơ drei tui si čiăng. Snăn jih jang klei kâo yăl dliê anei, kâo mjưh tăp anei, kâo bi mni lač jăk kơ jih jang găp djuê nuê pôl mnuih ƀuôn sang Đêga drei dôk hdĭp ti krah ala dap kngư ti Việt Nam, mơ̆ng mui kơ jih jang drei mâo klei suaih pral, mâo lu klei mzŭn hlăm jih jang bruă ngă čiăng kơ mâo klei tŭ dưn kơ ƀuôn sang kơ djuê ana Đêga drei. Snăn kâo bi mni lač jăk kơ jih jang. Leh tuč kâo lŏ mñă mtă mơh kơ ƀuôn sang drei, hdơr wah lač kơ phung ayŏng adei, amai adei drei dôk ti krah sang war mnă, tŭ klei knap mñai, tŭ klei ruă ka. Yua bruă ƀuôn sang drei, klei đăo drei, lăn ala drei. Snăn arăng čăm arăng biêng digơ̆ drei phải hdơr nao. Snăn kâo bi mni lač jăk, kâo mjưh tăp anei. Ƀuôn mŭt dah hlăm sang, kyâo wang mă jih Đêga mrang. Lui ƀuôn sang čŏk hia, Đêga mrang jih.